A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Doix jienv naaiv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic caux yie orqc, Zeuz Jiem En, yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih yietc norm leiz-baaix yaac sienx gorngv Tin-Hungh tengx mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn orqc. Maiv gunv ih hnoi haaix dauh nzauh kuonx hnyouv, buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, gunv sienx dingc Tin-Hungh maiv guangc mbuo orqc. Tin-Hungh yaac oix tengx mbuo maaih jauv ciex duqv cuotv. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv, mbuo muangx nyei zunh doz waac. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to 13 zaang 11 mingh taux 14 yiemc. Naaiv deix Ging-Sou se benx setv mueiz nyei naaiv buonv Da'nyeic Ko^lin^to nyei nqa'haav laai wuov deix njaaux nyei waac. Mbuo maiv hiuv duqv jiex daaih longc ziangh hoc ndongc haaix lauh mbuo hoqc taux naaiv deix jauv orqc. Dongh yie jangx duqv nor hnamv daaih lauh deix nyei, dongh mbuo duqv hoqc jienv daaih yiem gorn ih zanc taux setv mueiz, yiem Da'nyeic Ko^lin^to nqa'haav laai naaiv deix yiemc. Naaiv nqa'haav laai yiem 11 mingh taux 14 yiemc nangv nyei maaih biei yiemc hnangv mv baac se gorngv mbuo longc hnyouv nyei doqc paan-pei camv nzuonx nor, mbuo buatc longc jienv haic nyei waac yiem naaiv, yaac se benx yietc nyungc dongh njaaux yaac orn yie nyei hnyouv camv haic nyei. Liuz naaiv yie cingx daaih zorqv daaih aengx bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc yiem naaiv setv mueiz nyei waac. Se gorngv mbuo gorngv taux setv mueiz waac yiem naaiv lungh ndiev nor, za'gengh longc jienv haic nyei zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo hiuv duqv haaix dauh oix leih naaiv baamh gen, ninh setv mueiz gorngv nyei waac naaic se longc jienv haic. Fai maiv gunv se gorngv mbuo fiev sou, fiev fienx, setv mueiz nyei fienx se hnangv jangx mbuo oix nzutv zunv aqv, oix gorngv dongh longc jienv nyei dongh hoqc hiuv daaih. Liuz naaiv nzutv zunv, se gorngv jangx maiv duqv jiex daaih fiev nyei maaih haaix nyungc mv baac nqa'haav deix ei jienv zoux nor longx aqv. Naaiv se benx ba'tong nyei fienx dongh mbuo fiev setv mueiz fai dongh mbuo gorngv taux setv mueiz nyei jauv. Maaih dauh mienh nor, ndaangc ninh oix jiex seix, ninh mbuox ninh nyei hmuangv doic daaih nzoih, mbuox ninh fu'jueiv daaih nzoih, yaac mbuox ninh mbuo fu'jueiv gorngv, se gorngv ninh leih naaiv baamh gen nor mv dungx la'kuqv, maiv dungx guangc aa maa. Yaac mbuox ninh fu'jueiv laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh tengx laanh, yaac aengx paaiv ninh nyei jaa-dingh bun nzoih ninh maaih nyei fu'jueiv, weic hiuv duqv gorngv taux nqa'haav laai fu'jueiv maiv haih maaih nzaeng jaax nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, naaic se benx ba'tong mienh, se gorngv haih zoux duqv nyei se hnangv naaic. Mbuo yaac buatc zien nyei, mbuo jangx zuqc Yesu nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei hnangv naaic. Taux setv mueiz, Yesu paaiv bun ninh nyei sai-gorx, yiem Yo^han Sou 19 zaang 25 mingh taux 27 yiemc. Souv jienv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax ga'hlen maaih Yesu nyei maa caux ninh nyei nziex maac, aengx maaih Ke^lo^batc nyei auv, Maa^li^yaa, caux Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa. Yesu buatc ninh nyei maa yaac buatc ninh hnamv wuov dauh sai-gorx, i dauh souv nitv jienv wuov. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa aac, naaiv dauh se meih nyei dorn. Ninh yaac gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx, Naaiv dauh se meih nyei maa oc. Yiem naaic daaih, wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh mbuo juangc biauv yiem. Yesu yaac fih hnangv nyei, ndaangc ninh oix dangx qiex yiem ziepc nzaangc jaax, mbuox ninh sai-gorx hnangv nor, Liuc leiz aa maa. Nqa'haav ninh mbuo yaac dorh Maa^li^yaa, Yesu nyei maa, mingh caux ninh mbuo yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv longc jienv haic setv mueiz nyei waac, kuinx taux setv mueiz nyei waac. Baulo yaac fiev taux setv mueiz nyei waac hietv jienv yiem Da'nyeic Ko^lin^to 11 zaang mingh taux 14 yiemc, weic oix nzutv zunv bun jiu-baang duqv hnamv taux. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih doqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc, koi Ging-Sou orqc, Da'nyeic Ko^lin^to 13 zaang 11 mingh taux 14 yiemc. Mbuo oix mangc taux Baulo kuinx setv mueiz nyei waac se hnangv haaix. Maaih haaix nyungc longc jienv dongh Baulo kuinx fai Baulo njaaux. Mv daan Baulo njaaux, naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh Tin-Hungh kuinx fai Tin-Hungh njaaux mbuo fih hnangv nyei oc. Yiem 11 jiez gorn mingh oc. Setv mueiz yie aengx maaih deix waac. Zuangx gorx-youz aac, baengh orn nyei yiem oc. Oix zuqc zoux taux benx dunh yunh nyei mienh. Oix zuqc ei jienv yie kuinx nyei waac zoux. Oix zuqc horpc fim dongh eix, baengh orn nyei yiem. Hnamv mbuo yaac ceix baengh orn bun mbuo nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem. Meih mbuo oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, longc zom hmien naaic baengh orn. Sienx Tin-Hungh nyei zuangx mienh jangx taux meih mbuo. Tov Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo zuangx mienh. Tov bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih mbuo, yaac tov Singx Lingh bun meih mbuo laanh caux laanh jiu tong. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en, meih nyei fuqv njiec taux yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac weic njaaux yie mbuo, ken yie mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Tov Ziouv gunv jienv yie ganh zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz yiem yie hnyouv hnamv cuotv, mv baac yiem Tin-Hungh daaih, yiem Singx Lingh oix dorh yie mbuo bieqc hnyouv, dorh yie zunh cuotv Ziouv nyei zien leiz, weic bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv, haih ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh, haih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih qangx duqv yiem naaiv juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac, juangc jienv hoqc hiuv taux Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv setv mueiz nyei waac se longc jienv. Weic naaiv Baulo kuinx fai fiev setv mueiz yiem da'nyeic Ko^lin^to maaih buo norm dorngx fai buo nyungc longc jienv haic, dongh Baulo nzutv zunv daaih taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo gorngv mangc taux Baulo kuinx jiu-baang fai Giduc mienh oix zuqc ei jienv Ging-Sou zaah mangc ganh nyei maengc, taux ninh mbuo maaih nyei sienx fim hnangv haaix, ninh mbuo za'gengh sienx fai mv sienx. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang dauh dauh mienh za'gengh zoix yungz daaih nyei fai? Ninh mbuo maaih nyei maengc gan zien leiz nyei fai, fai yangh pien Tin-Hungh nyei jauv? Weic naaiv zuqc zorqv Ging-Sou nyei waac daaih zaah. Naaiv se jiex daaih mbuo gorngv taux naaiv norm dorngx. Mv baac ih zanc ih hnoi naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbuo oix gorngv nyei se Baulo kuinx nyei setv mueiz waac, dongh maaih buo norm dorngx dongh Baulo gorngv taux se da'yietv, oix zuqc liuc leiz ganh nyei maengc zoux horpc fai maiv horpc. Da'nyeic, oix zuqc caux ganh dauh jiu tong horpc. Da'faam, oix zuqc caux Tin-Hungh maaih jiu tong horpc yiem daux gaux nyei jauv. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih mangc taux da'yietv norm dorngx, dongh Baulo gorngv taux Tin-Hungh kuinx mbuo oix zuqc liuc leiz ganh nyei maengc zoux horpc fai maiv horpc. Yiem 11 yiemc gorngv, Setv mueiz yie aengx maaih deix waac. Zuangx gorx-youz aac, baengh orn nyei yiem oc. Oix zuqc zoux taux benx dunh yunh nyei mienh. Oix zuqc ei jienv yie kuinx nyei waac zoux. Oix zuqc horpc fim dongh eix baengh orn nyei yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor haih baengh orn nyei yiem? Se gorngv mbuo maiv maaih Tin-Hungh bun mbuo maaih baengh orn, yiem lungh ndiev mienh maiv haih maaih taaih-baengh, maiv haih maaih baengh orn. Baengh orn mv joux waac maaih eix leiz longx haic. Se gorngv mbuo hnamv taux loz-hnoi Hipv^lu waac nor, heuc shalom fai baengh orn. Mbuo baamh mienh maiv haih maaih naaiv nyungc baengh orn. Naaiv nyungc baengh orn se yiem Tin-Hungh daaih. Liuz tov naaiv nyungc baengh orn daaih taux mbuo lungh ndiev mienh nyei maengc. Tin-Hungh nyei baengh orn yiem guaax tin-dorngh njiec taux naaiv lungh ndiev dongh buangv nzengc kuonx naanh, buangv nzengc fiuv-nzaeng nyei jauv. Weic zuqc zuiz, Saadaan gunv jienv. Maiv gunv mienh nyei maengc se maiv maaih baengh orn zanc-zanc nzauh. Mv baac se gorngv maaih Yesu yiem wuov laanh mienh nyei maengc nor, wuov laanh mienh maaih baengh orn. Maaih Yesu yiem haaix norm jiu-baang, wuov norm jiu-baang maaih baengh orn. Maaih Yesu yiem haaix norm biauv, wuov norm biauv maaih baengh orn. Maaih Yesu yiem haaix norm deic-bung, wuov norm deic-bung maaih baengh orn nyei yiemc. Zeiz nyei fai? Zien nyei mienh muoz-doic, mbuo mangc naaiv lungh ndiev mangc gaax. Sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei guoqv gauh maaih baengh orn. Maiv sienx Tin-Hungh mienh nyei guoqv gauh maaih la'nyauv. Baeqc fingx yaac la'nyauv. Mienh yaac la'nyauv. Zeiz nyei fai? Mbuo mangc gaax, haaix norm biauv maaih Yesu, fai maaih sienx Yesu nyei mienh, fai wuov norm biauv yietc biauv mienh sienx Yesu nzengc nor, wuov norm biauv maaih baengh orn gauh camv dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei biauv nyei mienh. Maiv sienx Tin-Hungh nyei biauv nor, hiuv dangh maaih wuov, hiuv dangh maaih naaiv, nzaeng jaax mborqv jaax, ceux lunc, hmuangv doic yaac laanh hoic laanh. Zeiz nyei fai? O, zeiz nyei mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mangc fienx, muangx fienx nor, mbuo buatc camv gorx. Ih muoz daix jaax mborqv jaax maaih, auv nqox mborqv jaax, zoux ziex nyungc pa'li pa'laaix, mv maaih baengh orn, mv maaih taaih-baengc. Mv baac mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh mienh nyei hmuangv doic gauh maaih baengh orn, weic zuqc ninh mbuo maaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Baengh orn se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv maaih Tin-Hungh, maaih Yesu yiem haaix, wuov norm dorngx, wuov norm biauv, wuov laanh mienh nyei maengc maaih baengh orn. Baulo kuinx jiu-baang sienx Yesu nyei mienh jiex daaih, ninh gorngv bun ninh mbuo zaah mangc liuz, se gorngv ninh mbuo hiuv dingc ninh mbuo zoix yungz maaih Yesu benx ninh mbuo nyei sienx fim, maaih Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo haih maaih baengh orn yiem jiu-baang gu'nyuoz, haih maaih baengh orn yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic, weic zuqc ninh mbuo haih zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo zoux ei Ging-Sou kuinx nyei waac. Ninh mbuo haih zoux horpc, ei Tin-Hungh, haih horpc fim dongh eix. Ging-Sou gorngv, mbuo maiv haih horpc fim dongh eix, mienh muoz-doic. Cuotv liuz Tin-Hungh tengx mbuo, se gorngv mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn, mbuo haih horpc fim dongh eix. Naaiv benx longc jienv haic bun taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang, weic zuqc Ko^lin^to Zingh jiu-baang maaih fiuv-nzaeng, weic zuqc maaih zingh nyeic camv. Mv zeiz maaih zingh nyeic camv liuz maaih fiuv-nzaeng oc, mienh muoz-doic. Mv baac weic zuqc ninh mbuo haaix dauh yaac maaih zingh nyeic mv baac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor longc zingh nyeic taaih Tin-Hungh, ceix Ziouv nyei jiu-baang. Liuz longc zingh nyeic weic bouh ganh, taaih ganh, mangc piex ganh dauh, longc zingh nyeic beiv laanh. Yie nyei zingh nyeic gauh longx meih nyei zingh nyeic. Wuov dauh gan wuov dauh, yie gan Baulo, yie gan Apollo, yie gan Kefaatv, Bedo oc. Weic naaiv cingx baac maiv haih maaih baengh orn. Se gorngv jiu-baang mienh muoz maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc eix leiz, wuov norm jiu-baang yaac maiv maaih baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih baengh orn, jiu-baang yaac maaih baengh orn. Naaiv Baulo cingx daaih kuinx jiu-baang oix zuqc liuc leiz ganh nyei maengc zoux horpc. Tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv Iu-Mienh jiu-baang, mbuo laanh oix zuqc liuc leiz ganh nyei maengc haih zoux duqv horpc ei Ging-Sou nyei waac. Da'nyeic, dongh Baulo kuinx setv mueiz nyei waac, oix zuqc caux ganh dauh jiu tong horpc. Yiem 12, 13 gorngv, Meih mbuo oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, longc zom hmien naaic baengh orn. Sienx Tin-Hungh nyei zuangx mienh jangx taux meih mbuo. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc caux ganh dauh jiu tong horpc, zoux hnyouv cing-nzengc, zom hmien. Loz-hnoi Yiutai Mienh zom hmien se benx hnangv jangx mbuo jiu tong caux ganh dauh. Hnangv mbuo yiem Janx-Taiv nor, ninh mbuo buoz piqv orqc. Janx yangh yinh nor, ninh mbuo buangh doic ninh mbuo nanv buoz. Naaiv Yiutai Mienh wuov se zom hmien. Mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv, Baulo kuinx nyei se hnangv nor, oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo caux ganh dauh jiu tong oix zuqc maaih hnyouv cing-nzengc, eix leiz maaih hnyouv zingx. Mv zeiz maaih hnyouv pien, maaih hnyouv im, maaih hnyouv maiv a'hneiv, mv baac zoux zom hmien. Mv baac hnyouv qiex jiez jienv oix daix wuov laanh mienh fai hnyouv qiex jiez jienv maiv oix maiv kangv mv baac zom hmien, naaic se maiv zoux hnyouv cing-nzengc. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo se hnamv mangc gaax. Naaiv mbuo baamh mienh za'gengh aqc haic nyei, zeiz nyei fai? Baamh mienh aqc nyei se aqc duqv guangc zuiz bun mienh. Mbuo baamh mienh aqc nyei se mbuo maiv haih goiv yienc mbuo nyei hnyouv. Mv baac naaiv norm eix leiz Baulo gorngv jiu-baang zoux hnyouv cing-nzengc, zong mienh, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv caux mbuo zoux nyei za'gengh benx Tin-Hungh a'hneiv nyei, benx cing-nzengc nyei. Mv gunv maaih hnyouv im, maaih hnyouv qiex jiez, maaih hnyouv mv buangv hnyouv, mv baac oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv haaix nor haih zatv duqv njiec, hnangv haaix nor haih gunv jienv, bun Singx Lingh gunv jienv liuz haih maaih jiu tong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie ganh yaac benx zuiz-mienh, dongh mau, maiv haih zanc-zanc zoux hnyouv cing-nzengc eix leiz, maiv qiex jiez mienh, benx mingh maiv duqv. Norm baav ziangh hoc mbuo za'gengh haiz qiex jiez haic nyei. Norm baav ziangh hoc mbuo gengh za'gengh haiz mv hiuv duqv haaix nor zoux, mv hiuv duqv haaix nor haih jiu tong. Mv baac mbuo zuqc tov Tin-Hungh, oix zuqc daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bun mbuo hiuv duqv haaix zanc mbuo hnangv naaic, bun cing mbuo se mv zeiz dunh yunh. Mbuo se zuiz-mienh, se gorngv mbuo maiv kaux Tin-Hungh nyei en nor, mbuo maiv haih tengx, mbuo ganh yaac maiv haih njoux mbuo ganh. Weic naaiv Baulo cingx daaih setv mueiz yiem 14 yiemc ninh cingx daaih gorngv longc jienv haic nyei daux gaux waac. Mbuo maiv haih caux ganh dauh jiu tong horpc, maiv haih zoux hnyouv cing-nzengc zom hmien, maiv haih zoux hnyouv cing-nzengc jiu tong caux ganh dauh. Maaih hnyouv im, maaih hnyouv qiex jiez, maaih hnyouv maiv a'hneiv, maaih ziex nyungc yiem mbuo hnyouv. Mv baac oix zuqc tov Tin-Hungh tengx. Baulo cingx daaih setv mueiz nqa'haav kuinx nyei waac, oix zuqc caux Tin-Hungh maaih jiu tong horpc. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong horpc nor, mbuo haih caux jiu-baang, haih bieqc hnyouv, haih caux ganh dauh jiu tong horpc. Weic naaiv Baulo cingx daaih daux gaux tov Tin-Hungh tengx jiu-baang, tov Tin-Hungh tengx sienx Yesu nyei mienh yiem naaiv norm Ko^lin^to Zingh jiu-baang, bun ninh mbuo maaih hnyouv caux Tin-Hungh jiu tong horpc. Daux gaux weic ninh mbuo 14 hnangv naaiv gorngv, Tov Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo zuangx mienh. Tov bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih mbuo, yaac tov Singx Lingh bun meih mbuo laanh caux laanh jiu tong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo daux gaux weic jiu-baang, weic sienx Yesu nyei mienh se hnangv nor. Da'yietv, tov Ziouv Yesu Giduc ceix en bun. Mbuo hnamv taux Yesu nor, mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei en. Liuz maiv daan naaic, Baulo daux gaux tov bun jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Se gorngv mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx, se mbuo hiuv duqv Tin-Hungh biux mengh se hnamv nyei jauv. Dorn biux mengh taux Tin-Hungh nyei en. Die fai Tin-Hungh naaic biux mengh taux hnamv. Maiv daan naaic, Baulo gorngv, yaac tov Singx Lingh bun meih mbuo laanh caux laanh jiu tong. Baulo daux gaux tov Singx Lingh bun jiu-baang haih maaih jiu tong. Mbuo hnamv taux Singx Lingh se hnamv taux jiu tong nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv taux Die, se gorngv taux hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv taux Dorn, Ziouv Yesu, se hnamv taux Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Se mbuo hnamv taux Singx Lingh, mbuo ziouc hnamv taux jiu tong nyei jauv. Weic naaiv Tin-Hungh Die, Dorn caux Singx Lingh haih tengx mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei en buangv nzengc, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, gunv mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hnamv taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh hnangv haaix nor bun mbuo caux Tin-Hungh duqv jiu tong. Bangc Singx Lingh naaiv, mbuo yaac haih caux jiu-baang mienh muoz-doic haih maaih jiu tong. Mbuo maaih jiu tong bun cing gorngv meih haih zipv yie duqv, yie haih zipv meih duqv, maiv gunv mbuo maiv dunh yunh. Mv zeiz dauh dauh haih hnangv mbuo gorngv nzengc, mv zeiz dauh dauh haih maaih nyei eix leiz hnangv mbuo. Mv baac mbuo haih zipv laanh zipv laanh nyei eix leiz. Haaix nyungc dongh benx mbu'ndongx qangx longc jienv jiex nyei, se dongh mbuo haih gapv jienv jiu tong duqv. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Gorngv ei mbuo ganh nyei aapv eix nor, ei mbuo nyei fiem-fingx nor, mbuo maiv oix jiu tong, maiv oix caux wuov dauh gorngv waac, maiv oix buangh ninh, leih duqv leih, gunv go gunv gauh yaauc. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei zuiz nyei aapv eix. Mbuo mangc taux Aa^ndam Ewaa maiv oix caux Tin-Hungh jiu tong, leih mingh, mv baac Tin-Hungh heuc ninh daaih jiu tong. Zeiz nyei fai? Jiu tong se benx Singx Lingh nyei gong, mv zeiz mbuo nyei gong. Mv baac se gorngv mbuo a'hneiv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo haih caux mienh jiu tong duqv. Mbuo haih caux ganh dauh, mv gunv benx win-wangv, mbuo yaac haih jiu tong duqv. Maiv gunv hoic mbuo fai maiv a'hneiv mbuo nyei maengc, mbuo yaac haih jiu tong duqv. Naaic se benx hnangv jangx Singx Lingh zoux nyei gong. Se gorngv ei mbuo ganh nyei aapv ei fai ei mbuo nyei hnyouv nor, benx mingh maiv duqv. Zeiz nyei fai? Naaiv se setv mueiz nyei waac, dongh Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh jiu-baang, bun jiu-baang maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, dongh yiem Ziouv Yesu Giduc. Naaiv nyungc en, Baulo yaac daux gaux bun naaiv nyungc en bieqc taux jiu-baang. Naaic se Tin-Hungh nyei fuqv, dongh Baulo gorngv maiv oix zaeqv zuqc naaiv nyungc fuqv. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux, tov bun Ziouv Tin-Hungh, bun jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih nyei fai? Fai meih muangx haiz mienh gorngv hnangv? Meih haiz mienh zoux zingh ginx gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, mv baac meih ni, meih za'gengh haiz fai meih za'gengh hiuv dingc fai Tin-Hungh hnamv meih nyei? Se gorngv meih maiv gaengh hiuv dingc, ih hnoi yie aengx oix mbuox nzunc meih gorngv, Tin-Hungh hnamv meih oc. Mv zeiz yie mbuox, ei jienv naaiv deix Ging-Sou waac gorngv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, tov bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Yie maiv hiuv duqv meih, meih yaac maiv hiuv duqv yie. Mbuo mv duqv buatc hmien. Mv baac se gorngv meih muangx haiz naaiv deix zien leiz, muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yie oix mbuox meih gorngv Tin-Hungh hnamv meih. Maiv gunv meih maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, maiv gunv meih mv buatc jiex Tin-Hungh, meih yaac mv hnamv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh hnamv meih. Weic naaiv Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh cingx ceix en bun meih. Tin-Hungh nyei en njiec yiem meih nyei maengc se yiem Yesu Giduc. Baulo daux gaux weic jiu-baang, tov Ziouv Yesu Giduc ceix en bun zuangx mienh. Tin-Hungh nyei en yiem Yesu nyei maengc, dongh Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic se Ziouv nyei en. Mbuo horpc zuqc daic, mv baac Yesu daic div mbuo. Mbuo zoux nyei zuiz horpc zuqc dingc zuiz, zuqc ding naaic ziepc nzaangc jaax, zuqc zoi njiec ndiev deic nyuoqc daic yiem deic nyuoqc. Mv baac naaiv se Ziouv nyei en. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic dauh dauh dongh nyiemc zuiz nyei mienh zipv ninh benx Njoux Ziouv. Naaiv se Ziouv nyei en. Liuz, Baulo yaac daux gaux tov Singx Lingh bun jiu-baang laanh caux laanh maaih jiu tong. Jiu tong nyei jauv, se gorngv mbuo maaih longx nyei jauv, mbuo laanh caux laanh maaih longx nyei hnyouv, zoux duqv horpc laanh nyei jauv nor, maaih jiu tong longx nyei. Mv baac se gorngv haaix zanc hnyouv im fai zoux maiv horpc nyei jauv, cingx daaih qiemx zuqc Singx Lingh. Singx Lingh nyei gong se haih tengx zuiz-mienh nzuonx daaih caux Tin-Hungh jiu tong horpc. Mbuo baamh mienh, zuiz-mienh, maiv haih caux Tin-Hungh jiu tong weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Zuiz maiv haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac bangc Singx Lingh tengx mbuo, mbuo cingx daaih haih caux Tin-Hungh duqv jiu tong. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, bangc Singx Lingh haih tengx jiu-baang mienh muoz-doic haih duqv maaih jiu tong. Maiv gunv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, haaix dauh caux haaix dauh maaih hnyouv im bun laanh, haaix dauh caux haaix dauh maiv a'hneiv jaax, doix-dekc fai qiex jiez bun laanh. Mv baac se gorngv wuov deix wuov laanh mienh bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv nor, haih maaih jiu tong duqv nyei. Mv gunv oix zuqc longc ziangh hoc mv baac haih maaih jiu tong duqv nyei, maaih qangx haih duqv jiu tong nyei. Naaiv se Baulo daux gaux nyei waac. Naaiv se benx Baulo gorngv taux setv mueiz nyei waac, dongh Tin-Hungh heuc ninh fiev jienv benx Ging-Sou nyei waac, benx zien leiz, benx dongh mbuo baamh mienh oix zuqc dorh daaih longc, oix zuqc dorh daaih ceix mbuo nyei maengc, ceix jiu-baang, se naaiv Ging-Sou nyei waac. Yaac mv zeiz lengc jeiv weic Ko^lin^to Zingh jiu-baang hnangv, weic zuqc naaiv nyei Ging-Sou waac se weic meih weic yie ih hnoi dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zorqv naaiv deix Ging-Sou daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc ziouc duqv ceix faaux, mbuo nyei maengc ziouc duqv benx dunh yunh nyei maengc, dongh Tin-Hungh a'hneiv, dongh zuangv Yesu nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih oix goiv yienc mbuo nyei maengc nyei fai? Meih oix duqv liuz nyei maengc nyei fai? Meih oix duqv caux Tin-Hungh jiu tong nyei fai? Meih oix maaih jiu tong horpc caux jiu-baang mienh muoz fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Maiv gunv ih hnoi meih maaih nyei jiu tong maiv horpc caux haaix dauh, meih maiv gaengh duqv sienx Yesu, maiv duqv caux Tin-Hungh jiu tong, fai biaux jienv Tin-Hungh nyei mingh, leih go Tin-Hungh, guangc jienv Tin-Hungh mingh, yiem hnyouv doix-dekc Tin-Hungh. Mv baac yie oix mbuox meih gorngv, Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh nyei en yaac zuov jienv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax tengx meih nzaaux nzengc meih nyei zuiz mi'aqv. Mv baac ninh haih zoux ziangx, haih benx zien yiem meih nyei maengc. Meih ganh oix zuqc koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, liuz Yesu ziouc haih tengx duqv meih. Singx Lingh zuov jienv yiem meih nyei hnyouv gaengh, donv meih, mbuox meih, oix bun meih caux Tin-Hungh duqv jiu tong horpc. Se gorngv meih jiu tong horpc caux Tin-Hungh ndaangc, meih ziouc haih caux ganh dauh jiu tong horpc. Meih nyei maengc ziouc haih zoux duqv horpc, ziouc maaih baengh orn. Maiv gunv meih mingh taux haaix, meih nyei maengc ziouc maaih baengh orn. Meih nyei biauv, meih nyei muoz-doic, hmuangv doic ziouc maaih baengh orn. Weic haaix diuc mbuo hmuangv doic maiv maaih baengh orn? Weic haaix diuc mbuo nyei maengc, mbuo biauv zong mienh maiv maaih baengh orn? Weic zuqc mbuo maiv maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei baengh orn. Mbuo baamh mienh maiv haih maaih baengh orn, weic zuqc baengh orn yiem Tin-Hungh daaih. Ndaangc mbuo daux gaux tov longc diqv dien ziangh hoc, mbuo se hnamv mangc gaax naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie oix kuinx liuz zuov mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx Yesu nor, yie oix mbuox meih ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv, Ziouv hnamv meih. Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih nyei maengc. Naaic se Ziouv nyei en, meih mv zuqc Ziouv dingc zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun ninh, liuz Singx Lingh oix tengx meih. Se gorngv meih koi meih nyei hnyouv, Singx Lingh bun zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, Singx Lingh oix zoux gong yiem meih nyei maengc, tengx meih duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz dongh sienx liuz nyei mienh leih go Tin-Hungh nor, ih hnoi tov nzuonx daaih lorz Tin-Hungh orqc. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo jiu-baang mienh muoz, maiv gunv yiem haaix, bun mbuo za'gengh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, hiuv dingc Tin-Hungh hnamv, hiuv dingc Singx Lingh tengx mbuo laanh caux laanh maaih jiu tong duqv horpc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv tengx yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh muangx naaiv deix zien leiz. Haaix dauh dongh mv gaengh sienx Yesu nor, Ziouv aac, tov meih tengx ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, yaac dorh ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh, bun ninh mbuo koi hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Dongh sienx liuz nyei mienh muoz-doic, dongh muangx haiz naaiv deix zien leiz, yaac fih hnangv nyei longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac orn ninh mbuo nyei hnyouv, hiuv dingc Tin-Hungh hnamv, yaac hiuv dingc Tin-Hungh nyei en, hiuv dingc Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux ninh mbuo jiu tong, bun ninh mbuo haih caux ganh dauh jiu tong horpc, yaac weic Tin-Hungh hnangv bun yie mbuo maaih baengh orn yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv naaiv deix zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx, yaac caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo nyei maengc buangv nzengc Ziouv nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv hoqc mingh wuov douc orqc. Ih hnoi mbuo hoqc ziangx naaiv buonv da'nyeic Ko^lin^to, deix nzunc hnamv daaih mbuo aengx borqv bieqc Gaa^laa^tie orqc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc daaih muangx yaac hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.